Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин паян ҫынсен ыйтӑвӗсене тӳрӗ эфирта хуравларӗ. Ҫӗршыв ертӳҫи 4 сехет ытла халӑхран 70 ытла ыйту йышӑнчӗ. Политикӑпа экономика аталанӑвӗ, ҫавӑн пекех социаллӑ тытӑм, спорт, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсем кӑсӑклантараҫҫӗ ҫынсене. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа парать. Президентпа ҫыхӑнмалли майсем чылай пулчӗҫ. Ыйтусене маларах телефонпа е электронлӑ почта урлӑ, СМС-ҫырусемпе тата видеочӗнӳпе йышӑннӑ. Калаҫу вӑхӑтӗнче те тӗрлӗ регион эфира тухрӗ. Чи телейлисем шӑнкӑравласа ҫитерме пултарчӗҫ. Эфирта чылайӑшӗ янӑраймарӗ паллах. Пурӗ Владимир Путин 70 ытла ыйтӑва хуравларӗ. Пӗтӗмӗшле вара президент патне 2 миллион та 600 пин яхӑн ҫыру янӑ. Ытларах ҫынсене бензин хакӗ, нумай ачаллӑ ҫемьесене ҫӗрпе тивӗҫтересси, налук, ӗҫ укҫи, медицина пулӑшӑвӗ, ипотека кредичӗн тавӑрса памалли процент виҫине чакарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче журналистсем те тӗрлӗ регионтан эфира тухрӗҫ. Ҫапла майпа вӗсем ҫынсен шӑписемпе вырӑнтан тӳрремӗнех паллаштарчӗҫ. Ҫӗршыв министрӗсемпе регион ертӳҫисем хӑш-пӗр ыйтӑва вырӑнтах хуравларӗҫ. Чылайӑшӗнпе вара ӗҫлемелли пайтах-ха. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева.